KIA masat manga dap ba, Salawng gawng mayan kaw May shata 15 ya shani, KIA hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem ni gaw KIA hpyen hpung ni nga ai shara de hpyen n-gun jat bang nna, dingyang naw htu shadut nga ai majaw, Salawng gawng tawa shadaw mayan kaw gasat poi shani shagu ngu na daram byin nga ai re. May shata 14 ya shani hta mung, Myen hpyen gumshem ni gaw Salawng gawng mayan de laknak kaji kaba kap bang ai lam ni nga ai sha n-ga, Jack nbung le langai hte mung, numjaw lahkawng lang bawm wa jahkrat wa kap ai lam ni mung nga ai re hte, nmawk laknak kaba dap AMT 370 dap, Hkamaya 320, 389, 438 dap ni kawn mung, laknak kaba hpan hkum hte, Jawmaw Lawu makau grup yin de kap bang ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai. KIA masat manga dap ba, masat masum dap dung ginra, Waimaw kaw nga ai Hkalaya 58 dap ni mung, May shata 14 ya shani, Nangzaw hpyen man maga de, 105 mama manga lang kap bang ai lam nga ai re. Mung myit sanli ga Kachin Sub-State, KIA masat mali dap ba, masat matsat dap dung ginra, Kawng Lim hte Dati Lapran kaw mung, May shata 14 ya shani KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi byin ai lam nga ai re hpe na chye lu ai.